memulai misteri Paskah dengan penumpahan darahnya. Dialah Tuhan yang hidup dan berkuasa sepanjang segala masa. Amin. Umat duduk. Pembacaan daripada kitab Yesaya. Sesungguhnya hambaku akan bertindak bijaksana. Dia akan ditinggikan, dijunjung, dan sangat dimuliakan. Sebagaimana ramai orang tercengang melihat dia, begitu rosak rupanya sehingga tidak seperti manusia lagi, dan susuknya tidak seperti anak manusia lagi. Demikianlah dia akan mengejutkan banyak bangsa. Raja-raja akan menutup mulut melihat dia, kerana mereka akan melihat apa yang belum pernah diceritakan kepada mereka dan memahami apa yang belum pernah didengar mereka. Siapakah yang mempercayai kabar kami, dan kepada siapakah kuasa Tuhan dinyatakan? Seperti tunas muda, dia tumbuh di hadapannya, seperti akar dari gurun. Tidak ada keelokan dan tidak ada semarak padanya, sehingga kita memandang dia. Tidak ada tampang sehingga kita menginginkan dia. Dia dihina dan ditolak manusia, seorang yang penuh derita dan terbiasa dengan kesakitan. Dia dihina sehingga orang menutup muka terhadap dia, dan kita pun menganggapnya tidak penting. Sesungguhnya, dialah yang menanggung penyakit kita dan memikul derita kita. Padahal kita menganggap dia kena tulah, dihukum Allah dan ditindas. Tetapi dia terluka oleh sebab segala pelanggaran kita. Ia dihancurkan oleh sebab segala kesalahan kita. Pengajaran yang mendatangkan kesejahteraan bagi kita ditimpakan kepadanya, dan oleh luka-lukanya kita sembuh. Kita semua tersesat seperti domba, seperti orang menyimpang menurut jalannya sendiri. Tetapi Tuhan telah menimpakan kepadanya kesalahan kita semua. Dia dianiaya dan ditindas, tetapi dia tidak membuka mulutnya, seperti anak domba yang dibawa untuk disembelih, seperti domba yang senyap di hadapan orang yang menggunting bulunya, maka dia tidak membuka mulutnya. Daripada tahanan dan daripada pengadilan dia diambil. Siapa akan mengisahkan keturunannya? Dia dilenapkan daripada negeri orang hidup, dan kerana pelanggaran umatku, dia kena tulah. Kuburnya ditentukan antara orang fasik, dan dalam kematiannya, dia bersama kalangan kaya. Sungguh pun dia tidak pernah melakukan kekerasan, dan tidak ada tipu daya di dalam mulutnya. Namun begitu, Tuhan berkehendak menghancurkan dan menyakiti dia. Jika dia menjadikan jiwanya korban penebus kesalahan, maka dia akan melihat keturunannya dan umurnya lanjut.
kehendak Tuhan akan berhasil dalam tangannya. Sesudah kesusahan jiwanya, dia akan melihat cahaya kehidupan dan berasa puas. Hamba-Ku yang benar itu akan membenarkan ramai orang dengan pengetahuannya. Dia akan memikul dosa-dosa mereka. Oleh sebab itu, Aku akan menentukan bagiannya bersama-sama orang besar, dan dia akan berbagi jarahan bersama-sama orang kuat, kerana dia telah mencurahkan nyawanya sampai mati dan diperhitungkan bersama-sama orang derhaka. Padahal dia menanggung dosa orang ramai dan berdoa bagi para penderhaka. Sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu ku serahkan rohku. Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu ku serahkan rohku. Kepadamu ya Tuhan, aku berlindung. Jangan biarkan aku menanggung malu. Selamatkanlah aku kerana perbenaran-Mu. Ke dalam tangan-Mu ku serahkan rohku. Engkau telah menebusku, ya Tuhan, Allah yang setia. Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu ku serahkan rohku. Aku dijamu oleh segala musuhku, tetapi lebih-lebih lagi oleh jiran tetanggaku. Aku dipandang jijik oleh kenalanku. Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu ku serahkan rohku.
sudah mati, luput dari ingatan. Aku seperti sebuah bekas yang pecah. Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu ku serahkan rohku. Namun aku tetap percaya kepadamu, ya Tuhan. Aku berkata, Engkaulah Allahku. Nyawaku berada dalam tangan-Mu. Selamatkanlah aku daripada segala musuhku dan daripada mereka yang memburuku. Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu ku serahkan rohku. Limpahkan cahaya wajah-Mu ke atas hamba-Mu. Selamatkan aku demi kasih setia-Mu. Tabahkan diri-Mu, teguhkan hati-Mu. Semua kamu yang berharap kepada Tuhan. Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu ku serahkan rohku. Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu ku serahkan rohku. Pembacaan daripada surat kepada orang Ibrani. Memandangkan kita mempunyai imam besar yang agung yang telah melalui surga, yaitu Yesus Anak Allah. Marilah kita berpegang teguh pada pengakuan kita. Kita tidaklah mempunyai imam besar yang tidak dapat merasakan kelemahan kita. Sebaliknya, dalam segala hal Dia telah menghadapi godaan seperti yang kita hadapi, tetapi Dia tidak melakukan dosa. Oleh itu, marilah kita tampil dengan berani ke hadapan takhta kasih karunia, supaya kita dapat balas kasihan dan kasih karunia untuk menolong kita ketika kita memerlukannya. Ketika Yesus hidup sebagai manusia,
dia telah berdoa dan merayu dengan ratap tangis kepada Allah yang berkuasa menyelamatkannya daripada kematian. Dan Allah telah mendengarnya karena kesalehannya. Sungguh pun dia anak, namun dia belajar taat melalui segala penderitaannya. Setelah dia dijadikan sempurna, dia menjadi sumber penyelamatan yang kekal bagi semua yang mematuhinya. Sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Dalam keadaan sebagai manusia, Dia telah merendahkan dirinya dan taat hingga kepada kematian, bahkan kematian di salib. Itulah sebabnya Allah sangat meninggikannya dan menganugerahkan kepadanya nama yang di atas segala nama. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Bagi umat lanjut usia dan lemah, sila duduk semasa kisah kesengsaraan Tuhan kita Yesus Kristus, manakala para umat lain dijemput berdiri. Inilah kisah sengsara Tuhan kita, Yesus Kristus menurut Yohanes. Setelah berdoa demikian, Yesus pergi diiringi murid-muridnya ke seberang sungai Kidron. Di sana ada sebuah taman. Yesus dan murid-muridnya masuk ke taman itu. Yudas yang mengkhianati Yesus mengetahui tempat itu juga karena Yesus kerap ke situ dengan murid-muridnya. Dengan demikian, Yudas pergi ke situ membawa sepasukan askar dan sebilangan pegawai. Ketua imam serta orang Farisi, mereka membawa lentera, sulu serta senjata. Yesus mengetahui segala yang akan terjadi ke atasnya. Dia pun mendekati mereka lalu bertanya, "Siapakah yang kamu cari?" Mereka menjawab, Yesus orang Nazaret. Yesus berkata kepada mereka, "Akulah dia." Yudas yang mengkhianati Yesus berdiri bersama mereka di situ. Apabila Yesus berkata kepada mereka, "Akulah dia," mereka semua undur, lalu rebah ke tanah. Yesus bertanya lagi kepada mereka, "Siapakah yang kamu cari?" Mereka menjawab, Yesus orang Nazaret. Yesus berkata, "Aku sudah berkata bahwa akulah dia. Kalau aku yang kamu cari, biarkanlah mereka ini pergi." dengan demikian terlaksanalah apa yang pernah dikatakannya, "Tiada seorang pun yang kau serahkan kepadaku sesat." Simon Petrus yang memiliki sebilah pedang menghunusnya lalu menetak telinga kanan hamba imam besar sehingga terputus. Namun hamba itu Malkus. Yesus berkata kepada Petrus, "Sarungkan semula pedangmu. Bukankah aku mesti minum daripada cawan penderitaan yang diberikan kepadaku oleh Bapa?" Setelah itu, askar-askar dengan ketua mereka dan pegawai-pegawai Yahudi menangkap dan mengikat Yesus. Mula-mula mereka membawanya ke hadapan Hanas, bapa mertua Kayafas, imam besar pada tahun itu. Kayafas yang memang dahulunya berkata kepada orang Yahudi bahwa lebih baik satu orang mati demi seluruh bangsa. Simon Petrus dan seorang murid lain ikut serta apabila Yesus dibawa pergi. Oleh sebab murid lain
ini dikenali oleh imam besar. Dia masuk bersama Yesus ke halaman rumah imam besar. Petrus menanti di luar di hadapan pintu. Sejurus kemudian, murid lain mengenal imam besar itu keluar semula, bercakap dengan hamba perempuan yang menjaga pintu, lalu membawa Petrus masuk. Kemudian hamba perempuan penjaga pintu itu berkata kepada Petrus, Bukankah kamu seorang daripada murid orang itu? Petrus menjawab, Bukan. hamba dan pegawai berdiri di situ setelah menyalakan api karena pada masa itu hawa sejuk. Mereka sedang berdiam di situ. Petrus pun berdiri di situ dan berdiam bersama mereka. Imam besar menyoal Yesus tentang murid-muridnya dan ajarannya. Yesus menjawab, Aku sentiasa bercakap terang-terangan kepada dunia. Aku sering mengajar di Saumaah dan di Bait Suci, tempat semua orang Yahudi berhimpun. Tidak pernah kukatakan apa-apa secara rahasia. Mengapakah kamu menyoal aku? Tanyalah mereka yang pernah mendengar apa yang kukatakan kepada mereka. Mereka tahu apa yang kukatakan itu. seorang pegawai di situ menampar Yesus sambil berkata, Begitukah kamu bercakap kepada seorang imam besar? Yesus berkata kepadanya, Sekiranya yang kukatakan itu salah, tunjukkanlah kepada semua orang di sini apa kesalahan itu. Tetapi kalau kata-kataku benar, mengapa kamu menampar aku? Selepas itu, Hanas menyuruh orang membawa Yesus yang masih dalam keadaan terikat ke hadapan imam besar Kayafas. Simon Petrus masih berdiri berdiam. Maka orang di situ bertanya kepadanya, Bukankah kamu seorang daripada murid orang itu? Petrus menjawab, Bukan. seorang daripada hamba imam besar ada di situ. Dia saudara kepada hamba yang ditetak putus telinganya oleh Petrus. Dia berkata kepada Petrus, Bukankah kamu yang kulihat di taman itu bersamanya? Petrus menyangkalnya lagi, dan sejurus selepas itu ayam berkokok. Kemudian mereka membawa Yesus dari rumah Kayafas ke istana gubernur. Tetapi orang Yahudi tidak turut masuk ke dalam istana itu karena pagi masih awal. Mereka tidak mahu terkena najis karena mereka hendak menyertai jamuan Paskah. Oleh yang demikian, Pilatus keluar menemui mereka. Dia bertanya, Apakah tuduhanmu terhadap orang ini? Mereka menjawab, Jika orang ini tidak melakukan perbuatan jahat, sudah tentu kami tidak akan membawanya ke hadapanmu. Kemudian Pilatus berkata kepada mereka, Ambillah dia dan adili dia mengikut undang-undangmu. orang Yahudi menjawab, Kami tidak mempunyai kuasa undang-undang untuk menjatuhkan hukuman mati ke atas seseorang. dengan demikian akan terjadilah apa yang telah dikatakan oleh Yesus tentang cara kematiannya. Selepas itu, Pilatus masuk semula ke istana dan memanggil Yesus, lalu bertanya, Adakah kamu raja orang Yahudi? Yesus menjawab, Adakah kata-kata ini daripada dirimu sendiri? Atau adakah orang lain mengatakannya kepadamu tentang diri aku? Pilatus menjawab, Adakah aku seorang Yahudi? Bangsamu sendiri dan ketua-ketua hakim telah membawamu kepadaku. Apakah yang telah kau lakukan? Yesus menjawab, Kerajaanku bukanlah daripada dunia ini. Kiranya kerajaanku daripada dunia ini, tentulah para muridku berjuang mempertahankan aku daripada diserahkan kepada orang Yahudi. Tetapi kerajaanku bukanlah dari sini. Dengan demikian, Pilatus pun berkata kepadanya, Jadi, adakah kamu seorang raja? Yesus menjawab, Betul katamu, aku seorang raja.
Aku dilahirkan ke dunia untuk memberikan kesaksian tentang kebenaran. Setiap orang yang memihak kepada kebenaran mendengar suara aku. Pilatus berkata kepadanya. Apakah itu kebenaran? Kemudian dia keluar mendapatkan orang Yahudi, lalu berkata, Aku mendapatinya tidak bersalah sama sekali. Tetapi kamu ada satu adat, yaitu aku harus membebaskan seorang daripada bangsamu pada perayaan Paskah. Mahukah kamu kubebaskan raja orang Yahudi? mereka semua berteriak lagi. Jangan bebaskan orang itu, bebaskan Barabas. Barabas itu seorang perompak. Setelah itu, Pilatus pun membawa Yesus dan mengarahkan supaya Yesus disesah. Askar-askar mengayam mahkota daripada duri dan mengenakannya pada kepala Yesus. Kemudian mereka menyarungkan jubah berwarna ungu ke tubuhnya. Mereka datang kepadanya dan berkata, Daulat Raja orang Yahudi. lalu menamparnya. Pilatus keluar lagi dan berkata kepada mereka, Lihat, aku bawa dia kepadamu, supaya kamu tahu aku mendapati dia tidak bersalah sama sekali. Yesus pun keluar dengan memakai mahkota duri dan jubah ungu itu. Pilatus berkata kepada mereka, Lihatlah orang ini. apabila ketua-ketua imam dan pegawai-pegawai melihatnya, mereka berteriak. Salibkan dia, salibkan dia. Pilatus berkata kepada mereka, Kamu ambil dan salibkan dia, karena aku mendapatinya tidak bersalah sama sekali. orang Yahudi itu menjawab, Kami ada hukum, dan menurut hukum itu, dia patut dihukum mati, karena dia mengaku dirinya anak Allah. apabila mendengar kata-kata itu, Pilatus semakin takut. Dia masuk semula ke istana dan bertanya kepada Yesus. Dari manakah kamu ini? Tetapi Yesus tidak menjawab. Kemudian Pilatus berkata kepadanya, Kamu tidak menjawab soalanku. Tidakkah kamu tahu aku berkuasa untuk menjalibmu atau membebaskanmu? Yesus menjawab, Kamu tidak mungkin mempunyai kuasa langsung ke atas aku, kecuali diberikan kepadamu dari atas. Maka yang menyerahkanku kepadamu itu lebih besar dosanya. Selepas itu, Pilatus coba membebaskannya, tetapi orang Yahudi berseru, Jika kamu membebaskan orang ini, kamu bukanlah sahabat Kaisar, karena sesiapa yang mengaku dirinya raja bercakap menentang Kaisar. Ketika Pilatus mendengar kata-kata demikian, dia pun membawa Yesus, lalu duduk di kursi pengadilan di tempat yang disebut Laman Batu. Dalam bahasa Ibrani, Gabata. Pada waktu itu, persediaan sedang dibuat untuk perayaan Paskah. Kira-kira jam ke-6, Pilatus berkata kepada orang Yahudi, Lihatlah raja kamu. tetapi mereka berseru, Bawa dia pergi, bawa dia pergi, salibkan dia. Pilatus berkata kepada mereka, Adakah kamu mahu aku salib rajamu? ketua-ketua imam menjawab, Kami tidak ada raja selain Kaisar. oleh itu Pilatus pun menyerahkan Yesus kepada mereka untuk disalib. Lalu mereka mengambilnya dan membawanya pergi. Yesus pun mengangkat salibnya dan pergi ke suatu tempat yang dipanggil tempat tengkorak, yang dalam bahasa Ibrani disebut Golgota. Di situ mereka menyalib Yesus bersama-sama dua orang lain di kiri dan kanannya, dan Yesus di tengah. Pilatus memerintahkan supaya satu catatan ditulis dan diletakkannya di atas salib itu. Tulisan itu berbunyi, Yesus orang Nazaret, Raja orang Yahudi. Ramai orang Yahudi membaca tulisan itu, karena tempat Yesus disalib itu dekat dengan kota, dan tulisan itu dalam bahasa Ibrani, Yunani, dan Latin.
Ketua-ketua imam Yahudi pula berkata kepada Pilatus, Janganlah tulis Raja orang Yahudi, tetapi tulislah dia berkata dia Raja orang Yahudi. Pilatus menjawab, Apa yang sudah kutulis itu sudah kutulis. setelah menyalib Yesus, askar-askar mengambil pakaiannya, dibahagi 4, sebagian untuk setiap askar. Mereka mengambil jubahnya juga. Jubah itu tidak berkelim, seluruhnya dianyam dari atas. Oleh itu, mereka berkata-kata sesama sendiri, Janganlah kita koyakkan. Kita buang undi untuk menentukan siapa yang dapat. dengan demikian, terlaksanalah apa yang tersurat dalam kitab suci. Mereka membahagikan pakaianku antara mereka, dan untuk mendapat jubahku, mereka membuang undi. Begitulah yang dilakukan oleh askar-askar itu. Di tepi salib, Yesus berdiri, ibunya, dan saudara perempuan ibunya, Maria, istri Klopas, dan Maria Magdalena. Apabila Yesus melihat ibunya dan muridnya yang dikasihi berdiri di situ, dia pun berkata kepada ibunya, Wanita, lihat, itulah anakmu. kepada muridnya dia berkata, Lihatlah ibumu. Sejak itu, murid tersebut mengambil ibu Yesus sebagai ibunya dan membawanya tinggal di rumahnya. Selepas itu, Yesus mengetahui bahwa segala-galanya telah berlaku sebagaimana tersurat dalam kitab suci, lalu berkata, Aku dahaga. Di situ ada sebuah bekas berisi air anggur masam. Lalu mereka memenuhkan sebuah span dengan air anggur masam itu, meletakkannya di atas batang hisop dan mencecahkannya ke mulut Yesus. Setelah Yesus menerima air anggur masam itu, dia berkata, Sudah selesai. dia menundukkan kepala lalu menyerahkan rohnya. Oleh sebab hari itu, hari persediaan, dan mayat-mayat itu tidak sewajarnya masih ada di atas salib pada hari Sabat. Karena hari Sabat itu hari mulia. Orang Yahudi meminta kepada Pilatus agar mayat-mayat itu dipatahkan kakinya dan dibawa pergi. Askar-askar pun datang, mematahkan kaki orang yang disalib bersama Yesus itu, seorang demi seorang. Tetapi apabila mereka sampai kepada Yesus dan melihat dia sudah tidak bernyawa lagi, mereka pun tidak mematahkan kakinya. Tetapi seorang askar itu menikam rusuknya dengan lembing. Lalu keluarlah darah dan air. Maka dia yang melihatnya merakamkan sebagai kesaksian, dan rakamannya itu benar. Dia tahu bahwa dia bercakap benar, supaya kamu percaya. Semua ini dilakukan supaya terlaksanalah yang tersurat dalam kitab suci. Tidak ada satupun tulangnya akan dipatahkan. Juga tersurat dalam kitab suci, mereka akan memandang dia yang telah ditikam oleh mereka. Selepas itu, Yusuf yang berasal dari Arimatea meminta izin daripada Pilatus untuk mengambil jenazah Yesus.
Yusuf ialah seorang murid Yesus. Secara diam-diam, karena takut akan ketua orang Yahudi, dengan izin Pilatus, maka dia datang dan mengambil jenazah Yesus. Nikodemus yang pernah mendapatkan Yesus pada suatu malam dahulu pergi bersama Yusuf membawa ramuan dan gaharu sebanyak kira-kira 75 pound. Mereka mengambil jenazah Yesus lalu mengafankannya dengan kain lenan dan ramuan rempah mengikut adat pengebumian orang Yahudi. Di sebuah taman di tempat Yesus disalib terdapat sebuah makam yang belum pernah digunakan. Oleh sebab makam itu dekat dan hari itu hari persediaan orang Yahudi, mereka pun memasukkan jenazah Yesus ke dalamnya. Silakan duduk. Saudara-saudara yang terkasih, kamu masih ingat cerita, saya rasa macam cerita kanak-kanak dulu, 30 tahun yang lalu, pertikaian antara matahari dengan angin. Pernah kamu dengar tuh cerita tahun 90-an? Time saya sekolah dulu, biasanya cikgu-cikgu kami kan selalu dia suruh kami kasih cari cerita, lepas itu dibuat minta untuk ceritakan di dalam kelas. Pernah kamu dengar tuh cerita matahari dengan angin? Sebelah sini pernah. Yang sebelah sini kamu tengok muka saya macam mau makan orang saja nih. Saya tahu lah Jumat Agung kamu puasa kayak ini. Puasa, lapar. Belum buka puasa lagi. Bagus kamu semua kan? So, oke lah, yang belum pernah dengar cerita saya kasih cerita lah nih. So dalam ini cerita kanak-kanak ini cerita dongeng. So dorang coba untuk mencari siapa yang lebih hebat, siapa yang lebih berkuasa. Untuk menentukan siapa yang lebih berkuasa, so angin dengan matahari ini mereka berganti-ganti, bergilir-gilir untuk coba. Ada seorang pengembara nih lalu mereka coba katakan antara sesama, oke, mari kita coba kuasa siapa yang lebih kuat. Kita lihat pengembara nih sama ada dia akan tanggalkan pakaiannya ataupun tidak. So mulalah angin mula bertiup, ya bertiup dengan sekuat-kuatnya. Tapi kita tahu kan kalau angin bertiup, apa yang kita buat? Apa yang kita rasa? Sejuk kan? Kalau kamu rasa sejuk, kamu tanggalkan pakaian kan lagi? Tidak kan? So pengembara itu langsung tidak tinggalkan pakaiannya. Malahan apa yang dia buat, dia semakin lagi memeluk pakaian lebih erat, lebih ketat lagi. So sampailah matahari ini, matahari yang lembut, tapi setia dan tidak pernah jemu, akhirnya menyentuh hati pengembara itu. So sangat panas, matahari itu buat matahari dia, sehingga kan pengembara itu mau menanggalkan pakaiannya sendiri. Saudara-saudara yang terkasih, sebenarnya kita sadar ataupun tidak, dalam liturgi Jumat Agung ini, kita juga dapat melihat perbezaan yang sama antara dua jenis kuasa. Kuasa Tuhan dan juga kuasa duniawi. Dalam pembacaan pertama kita dapat lihat, kita ditanya, kepada siapakah kuasa Tuhan dinyatakan? Kepada siapakah kuasa Tuhan dinyatakan? Dan dalam Injil, kita mendengarkan Pontius Pilatus berkata pada Yesus, apa yang dia katakan? Tidakkah engkau tahu bahwa aku berkuasa untuk membebaskan kamu dan berkuasa untuk menyalibkanmu? Itu yang kita dapat lihat. Namun, tidak kira sejauh mana kuatnya kuasa Pontius Pilatus, kuasa dunia ini, kita juga dapat melihat bagaimana kuasa ini mempunyai kelemahannya tersendiri. Ada batasannya. Kalau kita lihat dalam Injil, apa yang berlaku pada hari ini, dalam Injil yang kita dengarkan tadi,
Pontius Pilatus, dia sendiri merasa takut. Dia digerakkan melalui perasaan takut, oleh ketakutan. Sehingga kan dia sanggup bertindak melawan hati nuraninya sendiri. Dia tahu bahwa Yesus itu tidak bersalah. Tapi apa yang dia buat? Dia dengar cakap orang lain. Dia dipermainkan oleh orang-orang yang seharusnya dia pimpin. Tapi bukan apa yang dia pimpin lagi, tapi apa yang dia buat? Dia membenarkan dirinya dipengaruhi oleh orang-orang yang dia pimpin. Bukan Pontius Pilatus yang kita dapat melihat bagaimana kuasanya itu mempunyai batasan yang tersendiri. Tetapi Petrus. Pada awal Injil kita pada hari ini kita lihat bagaimana Petrus bergesa-gesa, dia tergesa-gesa kan menghunuskan pedangnya untuk mau mempertahankan Yesus. Apa yang dia buat? Dia potong telinga orang. Tapi selepas itu apa yang terjadi? Tidak lama selepas itu dia menyangkal Yesus bukan 1 kali, 2 kali, tapi 3 kali. Nah kita tahu selepas ayam itu berkokok, pintu hatinya terbuka, dia sadar. Dia sadar apa yang dia lakukan. Dia sadar bahwa pada masa itu dia belum lagi mengenali Yesus seadanya, sepenuhnya. Jalan yang dia lalui dipenuhi dengan perasaan ego, perasaan apa yang dia inginkan, kesombongannya tersendiri. Jalan yang dia pilih bertentangan dengan jalan Sang Guru Yesus sendiri, yang dipimpin oleh kuasa Roh Kudus. Dan kita juga dapat lihat Yesus, kuasa Tuhan. Terutama sekali apabila dia membenarkan dirinya itu diserahkan kepada kesengsaraan. Apabila dia menyerahkan dirinya untuk disalib dan diwafatkan. Dan kita juga dapat melihat kuasa Yesus itu apabila mereka datang untuk menangkapnya, untuk menangkap Tuhan. Kemudian apa yang terjadi kepada semua askar itu? Apa yang terjadi kepada semua askar? Mereka datang untuk tangkap Yesus. Kamu udah dengar kata tadi? Tolong perpanjang, jadi tidak dengarlah kan? Betul kan? Telinga kamu kena potong. Selepas semua askar-askar itu datang, mereka katakan siapa yang kamu cari, apa yang terjadi? Sayalah dia. Kemudian semua askar itu rebahkan, dia jatuh. Orang pun takut. Kamu nampak tuh kuasa Tuhan, bukan telinga takut nak potong. So itu yang terjadi, kita dapat melihat bagaimana kuasa Tuhan itu terjadi dalam setiap pada masa tersebut. Saudara-saudara yang terkasih, kita tahu bahwa kuasa Tuhan dan kuasa duniawi jauh berbeza. Bukan saja rupanya berbeza, tetapi hasilnya juga berbeza. Kita tahu kuasa duniawi memecah-mecahkan komuniti kita, diri kita sendiri, hubungan kita antara sesama. Tetapi kuasa Tuhan itu memulihkan. Kuasa Tuhan itu membina, menyatukan, menyembuhkan. Ini apa yang kita dapat lihat di kaki kayu salib. Apabila murid yang dikasihi oleh Yesus membuka ruang, membuka tempatnya, membuka rumahnya kepada Ibunda Maria. Dan bukan itu saja, selepas kematian Yesus, apa yang terjadi? Yusuf dari Arimatia dan Nikodemus akhirnya mengatasi ketakutan mereka. Dan apa yang mereka buat? Mereka jumpa dengan Pontius Pilatus, minta mayat Yesus. Dalam arti kata lain, mereka katakan kami ini pengikut Yesus. Kami mau mengemumikan dia. Saudara-saudara yang terkasih, sebentar lagi setiap di antara kita semua akan dijemput untuk berlutut dan menyembah
salib Kristus. Kenapa? Sebab kita terkenal. Sebab kita tahu bahwa salib itu adalah tanda penyelamatan, sumber Tuhan, sumber cinta kasih Tuhan. Tanda penyelamatan yang kekal bagi setiap di antara kita semua. Dan apabila kita memandang salib, apabila kita merenungkan kematian dan wafat Yesus dengan iman, kita mengenangkan pengorbanan Tuhan dengan hati yang penuh kesyukuran. Dan apabila kita lakukan itu, kita dapat merasakan wajah Tuhan itu memandang setiap di antara kita semua, bersinar di atas kita. Kuasa cinta kasih Tuhan yang melembutkan, yang mencairkan, yang mau menyembuhkan hati kita. Hati yang senantiasa penat, hati yang senantiasa lesu, hati yang senantiasa letih, hati yang senantiasa sunyi dan penuh dengan bebanan. Bukankah ini yang kita perlukan? Terutama sekali mereka yang di bawah beban penderitaan, kesengsaraan yang kita lalui. Atau mungkin ada setelah seumur hidup kita, mungkin ada yang kita terkejar-kejar janji-janji dunia yang kosong. Janji-janji dunia yang senantiasa memperdayakan setiap di antara kita semua. Saudara-saudari, seperti sinar matahari yang lembut dan setia, di dalam salib Kristus, cinta kasih dan belas kasihan Tuhan tersenyum kepada setiap di antara kita semua. Mungkin sebagaimana kita merayakan Jumat Agung kita pada hari ini, mungkin kita dijemput untuk bertanyakan kepada diri kita, bagaimanakah kita mau menyerahkan diri kita dengan lebih penuh lagi, dengan murah hati, dengan keikhlasan kepada kuasa cinta kasih Tuhan yang mau mengubah kita, yang mau mengobati kita, yang mau menyatukan kita dan membantu kita dalam perjalanan kehidupan kita di muka bumi ini. Dan sekarang mari kita semua berdiri untuk doa umat Maria. Untuk Gereja Kudus, saudara-saudari terkasih, marilah kita berdoa untuk Gereja Kudus Allah, supaya Allah dan Tuhan kita berkenan menganugerahkan damai kepadanya, mempersatukan dan melindunginya di seluruh dunia, dan supaya Dia membantu kita memuliakan Allah Bapa yang Maha Kuasa dalam suasana hidup yang tenang dan damai. Marilah kita berlutut. Marilah kita berdiri. Allah yang Maha Kuasa dan Kekal, dalam diri Kristus Engkau telah menyatakan kemuliaan-Mu kepada segala bangsa. Abadikan karya kerahiman-Mu, agar gereja-Mu yang tersebar di seluruh dunia tetap mengakui nama-Mu dengan iman yang teguh, dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Untuk Bapa Suci, marilah kita berdoa pula untuk Bapa Suci kita Leo, supaya Allah dan Tuhan kita yang telah memilih dia menjadi uskup bagi gereja kudusnya, memberi dia kesehatan dan kekuatan untuk memimpin umat kudus Allah. Marilah kita berlutut. Marilah kita berdiri. Allah yang Maha Kuasa dan Kekal,
Segala sesuatu ada berdasarkan keputusan-Mu. Sudilah mendengarkan doa-doa kami, dan dengan kasih sayang-Mu, lindungilah Imam Agung yang telah Engkau pilih bagi kami. Semoga umat Kristiani yang Engkau percayakan kepada pengembalaannya berkembang dalam iman dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Untuk para pelayan gereja dan segala lapisan umat, marilah kita berdoa pula untuk uskup kita Bernard Paul, untuk semua uskup, imam, deacon di seluruh gereja, dan untuk segenap umat beriman. Marilah kita berlutut. Marilah kita berdiri. Allah yang Maha Kuasa dan Kekal, dengan roh-Mu Engkau menguduskan dan memimpin seluruh gereja. Dengarkanlah doa kami bagi para pelayan-Mu. Semoga berkat bantuan rahmat-Mu, mereka mengabdikan diri kepada Engkau dengan setia, dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Untuk para calon pembaptisan, marilah kita berdoa pula untuk para calon pembaptisan kita, supaya Allah dan Tuhan kita membuka telinga hati mereka dan melapangkan pintu kerahimannya, agar berkat air kelahiran kembali, segala dosa mereka dihapuskan, dan mereka hidup dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Marilah kita berlutut. Marilah kita berdiri. Allah yang Maha Kuasa dan Kekal, Engkau selalu menyuburkan gereja-Mu dengan anggota-anggota baru. Sudilah menambah iman dan pengetahuan para calon pembaptisan kami, supaya dengan dilahirkan kembali melalui air pembaptisan, mereka digabungkan dengan himpunan anak angkat-Mu, dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Untuk penyatuan umat Kristiani, marilah kita berdoa pula untuk semua yang percaya akan Kristus, supaya mereka yang hidup dengan benar dihimpun dan dijaga oleh Allah dan Tuhan kita dalam gerejanya yang esa. Marilah kita berlutut. Marilah kita berdiri. Allah yang Maha Kuasa dan Kekal, Engkau menyatukan yang tercerai-berai dan memelihara yang telah bersatu. Pandanglah dengan rela kawanan domba putra-Mu, supaya mereka yang telah dikuduskan oleh satu pembaptisan tidak hanya dipadukan oleh keutuhan iman, tetapi juga disatukan oleh ikatan cinta dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Untuk orang Yahudi, marilah kita berdoa pula untuk orang Yahudi yang menerima sabda Allah sebelum kita, supaya Allah dan Tuhan kita mengobarkan di dalam hati mereka cinta akan namanya dan meneguhkan kesetiaan akan perjanjiannya. Marilah kita berlutut. Marilah kita berdiri. Allah yang Maha Kuasa dan Kekal, Engkau telah memberikan janji-Mu kepada Abraham dan keturunannya. Dengarkanlah dengan murah hati doa-doa gereja-Mu. Semoga umat pilihan-Mu yang pertama diperkenankan mencapai kepenuhan penebusan dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Untuk orang yang tidak percaya akan Kristus, marilah kita berdoa pula untuk mereka yang tidak percaya akan Kristus, supaya berkat terang Roh Kudus mereka juga dapat menemukan jalan penyelamatan. Marilah kita berlutut. Marilah kita berdiri. Allah yang Maha Kuasa dan Kekal, bantulah mereka yang tidak mengakui Kristus, agar dengan hidup jujur di hadapan-Mu, mereka menemukan kebenaran. Bantulah kami agar dengan semakin saling mengasihi dan semakin berhasrat memahami misteri di kehidupan-Mu, kami menjadi saksi cinta-Mu yang lebih sempurna di dunia. Dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Untuk orang yang tidak percaya akan Allah,
Marilah kita berdoa pula untuk mereka yang tidak mengenal Allah, supaya mereka yang dengan tulus hati mencari kebenaran layak menemukan Allah sendiri. Marilah kita berlutut. Marilah kita berdiri. Allah yang Maha Kuasa dan Kekal, Engkau telah menciptakan umat manusia sedemikian sehingga selalu berhasrat mencari Engkau dan hanya merasa tenang ketika menemukan Dikau. Maka kami mohon, bantulah agar mereka semua dengan mengatasi halangan seberat apapun mampu melihat tanda kasih sayang-Mu dan tergerak oleh kesaksian hidup orang-orang yang percaya kepadamu. Mereka dengan sukacita mengakui Engkau sebagai satu-satunya Allah yang benar dan Bapa umat manusia. Dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Untuk para pemimpin negara, marilah kita berdoa pula untuk semua pemimpin negara, supaya Allah dan Tuhan kita seturut kehendaknya mengarahkan budi dan hati mereka kepada damai dan kebebasan sejati bagi semua orang. Marilah kita berlutut. Marilah kita berdiri. Allah yang Maha Kuasa dan Kekal, di tangan-Mu lah pikiran manusia dan nurani para bangsa. Sudilah mendampingi para pemimpin negara, supaya berkat bantuan-Mu di seluruh dunia, terjaminlah kesejahteraan bangsa-bangsa, kepastian kedamaian, dan kebebasan beragama. Dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Amin. Untuk orang yang menderita, saudara-saudara yang terkasih, marilah kita berdoa kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, supaya Dia membersihkan dunia dari kesesatan, melenyapkan penyakit, menjauhkan kelaparan, membuka penjara, mematahkan belenggu, melindungi musafir, menghantar pulang penziarah, menyembuhkan orang sakit, dan menyelamatkan orang yang meninggal. Marilah kita berlutut. Marilah kita berdiri. Allah yang Maha Kuasa dan Kekal, Engkau menghibur yang berduka dan menguatkan yang menderita. Kiranya jeritan doa semua orang yang tertimpa kesusahan apapun sampai ke hadirat-Mu. Semoga semua yang berada dalam kesesakan bersukacita karena menerima belas kasih-Mu. Dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Amin. Silakan duduk. Para umat sekalian, pungutan derma hari ini adalah untuk penyelenggaraan Tanah Suci. Marilah kita menyokong umat Kristen dan tempat-tempat suci di Tanah Suci dengan kemurahan hati kita.
Umat dipersilakan berdiri. Lihatlah kayu salib, tempat penyelamat dunia bergantung. Marilah kita sembah. Umat berlutut. Umat berdiri. Lihatlah kayu salib, tempat penyelamat dunia bergantung. Marilah kita sembah. Umat berlutut. Umat berdiri. Lihatlah kayu salib, tempat penyelamat dunia bergantung. Marilah kita sembah. Umat berlutut.
Silakan berdiri. Atas petunjuk penyelamat kita dan menurut ajaran ilahi, maka beranilah kita berdoa. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam percobaan, tetapi bebaskanlah kami daripada yang jahat. Silakan berlutut. Lihatlah anak domba Allah. Lihatlah dia yang menghapus dosa dunia. Berbahagialah saudara-saudari yang diundang ke perjamuan anak domba. Tuhan, saya tidak layak Engkau datang kepada saya, tetapi bersabdalah saja, maka saya akan sembuh. Yesus penebus dan juru selamatku, hanyalah padamu ku menyembah. Agung mulianya cinta kasih-Mu, ku serahkan seluruhnya kepadamu. Yesus, Yesusku, kena darah-Mu, puaslah dahagaku. Yesus, Yesusku, kena tubuh-Mu, kenyanglah jiwaku. Yesus, sentiasa ku melayani-Mu, dalam hidupku penuh syukur. Karena Engkaulah jalan hidupku, kebenaran dan kebangkitanku. Yesus, Yesusku, kena darah-Mu, puaslah dahagaku. Yesus, Yesusku,
Percayalah kepada penebus supaya kamu beroleh terang. Jalan hidupmu akan jadi terang menuju kebahagiaan kekal. Yesus, Yesusku, karena darahmu puaslah dahagaku. Yesus, Yesusku, karena tubuhmu kenyanglah jiwaku.
Saya duluan dulu. Marilah kita berdoa. Allah yang kekal dan kuasa, Engkau telah memulihkan kebahagiaan kami berkat wafat dan kebangkitan putramu. Peliharalah karya belas kasih-Mu dalam diri kami, agar kami yang telah mengambil bahagian dalam misteri ini dapat hidup penuh bakti kepadamu dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Di sini ada beberapa pengumuman. Sila ikut arahan petugas hospitality semasa Anda tampil ke hadapan untuk penghormatan salib baris demi baris. Bagi sesiapa yang tidak mahu melakukan penghormatan salib, Anda boleh keluar dari gereja dalam suasana hening. Terdapat 2 salib yang disediakan di Dewan untuk tujuan penghormatan. Sila tinggalkan kawasan gereja secepat mungkin untuk memberi ruang kepada umat bagi sesi jalan salib dan upacara seterusnya masuk ke dalam. 1 peringatan mesra bagi para wanita yang memakai gincu. Anda dipohon untuk mengelap atau membersihkan gincu sebelum melakukan penghormatan salib. Sekian pengumuman. Tundukkanlah kepalamu menerima berkat Tuhan. Kami mohon ya Tuhan, semoga Kau turunkanlah berkat melimpah ke atas umat-Mu ini yang telah mengenangkan wafat putramu sambil mengharapkan kebangkitannya. Berikanlah pengampunan, anugerahkanlah penghiburan, dan tumbuhkanlah iman yang kudus. Berikanlah jaminan penebusan yang kekal dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Umat dipersilakan duduk.
Kita ikut berubah ya, Bang. Main cepat, main cepat. Masih dua-dua lagi tu. Masih dua-dua lagi. Boleh dua-dua. Nah, lagu dia tadi. Lagu dia. Kasih turun. Ya. Pada
kasih